kha zei kan ti la phundang kan chim si ahcun thlarau kan nei kan ti tikah khan kha thlarau kha khuazei in dah a rat asiloah kha thaw chung kha thaw kha maw thlarau kan timi si thaw le thlarau kha zeidah ai dannak a definition a si timi te kha mu mah te kha kan i fian khawhnak hnga Bible hram a ratnak Greek in Hebrew in ratnak biafang te hi thaw he ai pehtlai in thlarau he ai pehtlai in thaw le thlarau he ai khat maw Mirang nih cun soul nunnak le khi thlarau spirit te khati bantuk phun hna kha hong si tikah khi bantuk pawl te kha kan Lai holh hin a tlinh lo bia maw si zeitindah si timi kha mah kong ah thuk deuh in fak deuh in kan i fian khawhnak hnga ding caah nangmah nih van kan chim le te nangmah caan siseh ka lawm. Ok, caan ṭha kan petu Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Nang zong nih hitin na caan sunglawi na van ka sia herh le Bible ruahṭi dingin na ka timhlam caah tampi kai lawm. Bawipa sunparnak caah si hram ko seh ti ka duh. Hmailei zongah na rianṭuannak le mi nih biatak thei hna seh ti na duhmi thinlung Bawipa nih thluachuah a pek lai i mi tampi hna caah thil thar tampi theihnak caah a cang te lai ti zumhnak ka nei. Le atu ah na va hngalmi hi Pathian nih minung a ser ah hin an hnarkua chungah a thaw a chuah hnawh timi te kha mah kha a thaw chuah hnawhmi kong te pawl cawnnak hi Bible sianginn ahcun theological anthropology ti si. Theological anthropology ah khan ai telmi subject a si. Mah kha tang ah khan ummi a si i Pathian nih mipa a ser ah a hnarkua chungah a chuahhnawhmi thaw hi hiti kan kan thaw menmen hi a si lo. Thlarau a si timi kha vai argument pahra in ka langhter la. 10 argument a chiat pahra in thlarau a si zia kha amu 10 arguments kan ka van langhter lai. Pakhatnak argument cu Bible ca biakam hlun paohpaoh ah hin thlarau timi le thli timi le thaw timi mu spirit, wing and breath timi ca vialte a hmanmi biafang he ai khat dih. Kha ca khan Bible lettu hna nih hi ka zawn ah zeidah ai tlak cem hnga timi zoh khan an thim le an lehmi si. Amah Hebrew origin bak ah khan cun cafang ai khat dihmi a si. Pathian nih a hnarkua chungah thlarau kha a pek tiin let hmanh hna selaw mah hi hi a palhnak ding ka thei lo. Zeicahtiah cun biafang kha ai khat bak. Mah kha pakhatnak argument. Cucaah cun Pathian nih a hnarkhua chungah thli a thaw rawnpiak. Pathian nih a hnarkhua chung in thlarau a pek ti zong khan ti khawh a si. Pahnihnak argument ahcun thaw timi hi nunnak a si. Minung zong hi a thi maw thi lo ti kan theih khawhnak cu thaw chuah le chuah lo bak kha si. Cucaah cun thaw chuah lo ahcun thih si. Thaw chuah ahcun nun si. Kha ca khan thi le nun kan theih khawhnak cu thaw in si. Kha ca khan thaw cu nunnak a si. Cucaah cun Pathian nih a hnarkua chungah a rawnmi hi thaw taktak, nunnak taktak, Pathian nih amah he ai loin a rak ser i amah nunnak bantuk a neimi a si timi langhternak thlarau kha a si. Argument pathumnak ah cun mah atu nai Hebrew holh kong kan chim. Hebrew holh ah khan baret zong a hman, wing zong a hman, le cakhawh cun spirit zong a hman. Mah kha vialte caah khan anmah Hebrew holh in rauch rauch timi biafang bak hi si. Mah cu rauch timi cu thaw zong a si i thli zong a si i thlarau zong a si. Kha vialte caah khan biafang pakhat lawng Hebrew nih an neih. Kha mah kha argument pakhatnak ta kha si i argument pahnihnak kha cu thaw cu nunnak a si. Pathian nih amah he minung ai loin a ser tikah physical likeness taksa lei kam i lawhnak lawng si loin amah bantukin thlarau nei ding kha thlarau kan neih lawnglawng ah khan Pathian he khan ai lo ding kan si. A thi kho lomi thlarau, zungzal a nung khomi thlarau kan neih lawnglawng ah khan Pathian he kan i lawhnak ding kha a si hnga caah khan a hnarkaw chungah a chemmi hi Pathian kan lawhnak thlarau kha a si timi kha van chim ka duh. Cun mah hi ka bia le lam fa tiah ka van peh lawlaw lai. Mi tampi hna nih hin thlarau kan nei tiah kan ti tawn. Sihmanhsehlaw thlarau kan nei timi bia nakin a fiang deuhmi cu minung nih thlarau kan nei ti tu si loin minung nih taksa kan nei ti ding si. Zeidah ai dannak? Kanmah kan i tim hi thlarau dawh kan si cu. We are spiritual beings who live in material bodies. Thlarau kan si minung cu taksa chungah taksa pum chungah kan um. Cu ca cun Paul zong nih mah hi kan vawlei thlam hi ṭheh a si tikah a ti. Kan takpum cu thlam a si. Temporary vawlei cung kan nun chung i kan hmanmi a si. Kanmah kan si lo. Kanmah taktak cu Pathian nih kan hnar chungah a kan pek ciomi zungzal a nungmi vanram zong a kal dingmi hell lawng zong a kal dingmi ka si. Minung nih hi minung hi taksa pum hi kanmah hi hei si usalaw kanmah hi hei si usalaw kan taksa pum hi cu thlan ah a thu a man mi si caah hell tlak zong um hnga lo. Ka caah khan vei minung hi taksa maw kan si deuh thlarau dah kan si deuh ti ahcun minung cu thlarau kan si i thlarau kan sinak cu kan thih hnu ah dawh kan nun rih cu. Kan takpum a thih hnu i kan nun rih caah khan thlarau pum hi kan si deuh. Kha ca khan minung nih taksa pum kan neih timi bia nakin minung nih oh, minung nih thlarau kan neih timi nakin minung nih taksa kan nei ti kha holh kal ning hi si. Zeicahtiah kan taksa nakin kan thlarau kha kan si deuh. Okay? Cun pathumnak ah cun argument cu Sia Aung na lan a dir rua. Eh. Tunai kan na lan. Ka lai na phet tu mobile data ka van tu cang piat ti la lo. Kawlram lei cu kha bantuk tete kha ai tel pah lengmang la kan theithiam ko ni u. Ela ela. Kan nei tam le mu. E kha ka van pe la. A ka ri khol hrimhrim zong ai pneuma timi a hman ni. Ma cu pneuma cu thaw zong a si thlarau zong si ve. Okay, argument pathumnak. Pathumnak cu Pathian nih hin Adam a hnar chungah thaw a rawnmi hi thaw sawsawh kan thaw chuah chuah sawh chuahmi hi siselaw minung he saram he kan i khat hnga. Saram khi Pathian nih a hnar kaw chungah a thaw chuah hnawh hna timi khi Minung le saram kan i khat hna. Cu ca cun kan hnarkua chungah thaw a rak chuah hnawhmi kha thlarau hrimhrim a si ko. Caw te hna nih an nei lomi, saram nih an nei lomi, minung lawnglawng Pathian lo in sermi hna nih kan neimi a si timi kha mah cu nih cun a fianter fawn. Kha argument panganak ah cun minung cu kan hnarkua chungah Pathian nih a thaw a rawn chih caah a thaw a chuah hnawhmi si caah minung nih cun Pathian kha biak khawhnak kan nei. Minung lawnglawng nih Pathian a biaknak a biaknak chan cu zawng te hna zong khi an fim ngai ko in Pathian an biak lonak cu uico cheukhat cu an fim tuk minung tluk deng in an fim. Langak zong khi a fim tuk Langak i a IQ cu ngakchia kum sarih pa IQ tluk khi a nei ti si. Asinain Pathian an bia lo. Zeicaah? An hnarkua chungah Pathian nih thlarau a rak pek hna lo caah. Minung lawnglawng nih Pathian kan biakmi hrimhrim nih hin minung chungah thaw tiah Baibal ah a ti i a rak rawnmi kha thlarau a rak si caah a si timi kha a fianter ṭhan. Cun argument paruknak ah van kal u selaw argument paruknak ah cun minung hnarkua chungah Pathian nih thaw a chuah hnawh timi hi thlarau a pek a si ko ti a fian rihnak cu mah kha thaw a chuah hlan ah khan thaw a pek hlan ah khan a nung cang. Zeicahtiah mipa cu minung a hung si ti si. Mipa. A thi mipa kha aho nih mipa an ti lo. Bianabia ah tlak in vawlei ka ser hnga. Tlak in ka ser hnga le mah kha ka mipa ka ti kho lo. Keimah nih ka ti ko zong ah khan ahohmanh nih nan ti lai lo. Zeicahtiah tlak in kan sermi minung kha cu milem kan ti hnga maw asiloah lentecelhnak tunu kan ti hnga maw kha bantuk khi a si. Pathian nih mipa a timi hi cu nunnak a neimi si cang. Mah cu mipa cu minung ah a rak cang a ti tikah hin minung a timi kha thlarau nunnak neimi kha Pathian caah cun minung timi si. Mah kha caah khan mipa timi kha taksa nunnak lawng a neimi kha si i minung a timi kha cu thlarau nunnak a nei chihmi kha a si timi nih khan thlarau kha a rawnmi si ko timi kha a fianter ṭhan. Argument pasarihnak ah van kal u selaw. Hnar chung i rawnmi hi a kan rawnpiakmi hi thaw sawhsawh hi lo. Saram vialte zong hi an thaw an chuah dih. Saram lawng si lo. Thingkung zong nih a thaw chuah. Thingkung nin he tiah dawh carbon dioxide kha a dawp cu. Carbon dioxide kha he a dawp le oxygen tu kha a chuah thingkung nih hin. Minung cu mah kha he kan opposite si, a lektalam si. Minung nih cun oxygen ka he kan dawp le carbon dioxide thawchia pipi kha kan chuah. Oxygen kan dawp, carbon dioxide kan chuah. Thingkung nih cun carbon dioxide kha a dawp le oxygen a chuah. Thingkung nih an thaw an chuah ve. Thaw a chuah lomi an nung kho lo. Thaw a chuahmi paoh an nung dih. Thingkung zong a thaw chuah. Thinlung hna cuap hna a nei lo bu bak in a thaw a chuah khomi si ve. Kha hna pawl vialte zong kha Pathian nih zeitik hmanh ah thingkung le bang cu hnar a nei lo le thingkung hnar kua i zeiti va chem awk zong khi ṭhami si lo. Asinain nunnak kha a pek ve hna. Kha bantuk kha um peng. Kha ca khan hi thingkung te hna nih an thawn chuah ve ko, saram te hna nih an thawn chuah ko mi cu Pathian nih nunnak thlarau a rak pek hlan ah a thawn chuah cio mi kha a si. Cun pariatnak, argument pariatnak ah van kal u selaw. Minung hnorkhua chungah Pathian nih thaw a chuah hnawhmi hi thlarau a si lo ahcun minung hi saram dang vialte sermi dang nakin unique kan si leinak hi pakhat hmanh um hnga lo. Minung cu Pathian he ai loin amah muisam keng in a kan sermi, sermi thil vialte he ai dang in a kan sermi kan i dannak cu kan thaw kan chuahmi a si. Kan thaw kan chuahmi pinah thlarau kan neihmi a si. A taktak ti ahcun Pathian nih a kan pekmi thaw hi thaw lawng si selaw ti vawlei lawng ah kan nung ko. Ziah cun vawlei lawng ah do thli cu um caw thlapa hmanh ah thli tu um ti lo cu. Si ko lo maw? Thli tu um lonak ah cun thaw cu chuah khawh si lo cu. Kha ca kan vancung khua zong an thli tu um lai um lai lo kan thei lo. Kha ca kan thaw sawsawh lawng si selaw vawlei lawng ah hin a um peng ding kan si hnga. Vancung hna kan va kai kho maw kai kho lo maw thei lo si hnga. Vancung zong ah thli hi um le um lo kan thei lo. Kha ca khan vawlei vai universe an thlitu a umnak area hi bi te lawng a si. Atu vawlei hin thlitu hi tah u selaw vawlei in meng 12 hrawng ah khan cun thlitu um ti lo. Ma cu man cu vawlei hi ai neihnak an thli hi a tam chin lengmang le a san deuh paoh le thli kha a tlawm chin lengmang le meng hra meng 12 cungah khan cun thlitu um ti lo. Mah kha thlitu kha thap thap li thap li um tiah science scientist nih an kan ṭhen piak le a cung cem le bang kha cu thli hi a tlawm taktak cang. Kha ca khan mah kha a kan pekmi te lawng kha minung i uniqueness minung letngannak le ṭhatkhunnak a va si ah khan cun ka dang khoi ka man ah kal loin vawlei ca lawng a sermi kan si tinak kha a si hnga. Cun argument pakuanak ah cun minung le saram kan i dannak. Minung le saram kan i dannak cu zeidah si kan ti sa cun pakhatnak ah human beings have the ability to have linguistic communications. Pakhat le pakhat bia kan i chawnh i bia kan i chawnh khawhmi holh i kan i chawnh khawhmi hi minung le saram kan i dannak si. Saram hi awi nan i chawnh kan thei bal lo. Science language cu hngerhte te hna nih an nei kho men. Vai a bu le a tom deuh i ummi huai te hna zong nih an nei kho men. Asinain holh bak i ai thawn khomi hi cu minung lawng kan si. Ma cu kan i dannak pakhatnak. Kan i dannak pahnih rihnak cu pahnihnak cu thlarau kan neihmi hi si. Thlarau kan neihmi si mah kha kan thlarau kha a thi kho lo dingmi thlarau kan nei. Cucaah cun mah cu thlarau neimi lawnglawng cu Pathian zong nih amah biak kha a kan fial. Kate kha kan i dannak kha a si. Cucaah cun hi ka zoh tikah hin a hnarkua chungah a rak pekmi hi thaw sawhsawh men si lo, thlarau a si ko tiah kan ti khawhnak a si. Palinak a donghnak bik ahcun saram nih biaknak an nei lo, thingkung nih biaknak an nei lo. An thaw cu an chuah cio. Minung cu biaknak kan nei dih. Pathian a thei bak lomi missionary an kal bal lonak kha hrawng minung vialte zong nih khan biaknak kha an neih dih cio timi kha van chim ka duh. Kha.